Цӕгат Ирыстоны абон мысынц 1990 дыккӕгӕм азы зӕрдӕриссӕн цаутӕ. 35 октябры Чермены хъӕуы Дачныйы, Камбилеевкӕ, Куырттаты ӕмӕ Октябрьскӕйы ӕрцыд змӕстытӕ. Цыдысты фондз боны. Фӕмард дзы 563 адӕймаджы. 939-ӕй фӕцӕфтӕ сты. 261 адӕймаг ныр дӕр нымад сты бӕрӕгӕй сӕфтыл. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы саразынц номарӕн мадзӕлттӕ. Камбилеевкӕйы хъӕуы дыууын ӕхсӕз азы размӕ фыдыуӕзӕг хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны ингӕнтыл абон дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Мысӕн мадзӕлттӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллейӕйы дӕр. Фыдбылызы амӕттӕгты цыртдзӕвӕнтыл дидинджытӕ сӕвӕрдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, ӕдзард лӕппуты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Я думаю, что это Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уыцы цаутӕ Цӕгат Ирыстоны арф фӕд ныууагътой. Абон республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Фӕлӕ ӕртынӕм октябрӕй цыппӕрӕм ноябрмӕ цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдон рохгӕнӕн нӕй. Мӕнӕн мӕ бинойнаджы амардтой цыппӕрӕм ноябры. Уый уыд планетариимӕ хӕстӕг. Хъуамӕ сӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ мысӕм.